Hampir ketabrak. Lanjut. Lanjut. Kanan. Tuh badan dingin di jersey basah. Hujannya udah reda. Tadi terdengar suara ini, suara adzan. Adzan asar berarti. Oh, sungai. Oh, iya mah keluar nanti ke Jalan Batu. Jadi nggak ini mah nggak lewat situ. Situ itu apa? Danau. Akhirnya akan terbuka. Iya, penaon motornya. Tadi we keluar, keluar ya. Yalah Maya. Soalnya ini di depan itu jalan perkebunan. Tuh, udah aman di sini mah. Kiri. Bisa, Bang. Ayo, A. Ayo, Pak. Ya. Nanjak. Enak 230. Torsi padat. Nggak perlu geber-geber. Oh, keruh biasanya mah bening.
yuk. Mana bah? Mana tandana eh? Ini mah dibiarkan bebas. Ya mah di dia mah tanda jadi kemana we bebas sebenarnya. Dah soalnya sarua we ieu mah asup non. Kadinya deui. Ada atasan kan? Oh, gimana ka ditunya? Kuduna teh ka ditu. Manu ke jalan Kapungkur. Heeh. Ieu teh ka dieu, abi teh nang ieu teka lantai. Alah coplok. Atas tapi Beres, aman. ayo anya. Ya, siap, Pak. Ayo ah. Mantap. Ada yang putar balik euy. Hari sudah mulai gelap, guys. Apakah jalurnya masih panjang? Parah. Gas. Deddy Juhil. Mantap.
Lewat patunya. Hah? Tinggal lewat patunya. Ente. Oh, Super Bowl. Waduh, waduh, waduh. Mana bah? Mika dianya? Hah? Power. Tadinya lain aja. Ah ya, dia. Yuk. Wah, kun. Tadi benerin, meren. Dulu mah dalam nyelap di sini teh. Banyak tadi pengen ke kiri. Oh, ini mah yang dibalikin. Woi. Kadia. Lah. Ah, jeronya. Aduh, nah dibalikan deh. Alah. Anjir. Ih. Nah. Ih, jero euy. Kecil. Batu, Ada yang pulang balikin pulangnya. Padahal ditanyakan langit mah. Kalau mau pulang ada jalur langsung ke pemukiman. Si kurang puas. Nah, ini yang tadi nih, yang ke kiri. Buset.
batu ngeri eh. Mantap. Oh. Naon trouble? Biasa. Ah. Oish. Anjay, hey. Hey. Oh. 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 Tuh. Nah, bubar. Ya, itu eh. Kemana Pak Cek? Kumaha minggu? Ya minggu depan. Macet lah ah. Macet sana. Oh macet. Baru ulang ya? Oh bubaran euy. Tahan yo jalur euy. Tadi teu naik. Kan manehna refleks langsung Sekarang panggil teu panggil di anak tadi. Di naon? Lohor di imah keneh. Anjay. Anjir. Ajay, kemana? Eta dia. Eta dia. Untung tekan dia euy. Mana? Nembe dugi kadinya. Nah, jadi sana itu tanjakan langit. Ini baru bubar euy. Oh, mana motornya? Gua nih ngangge motor. Tadi teh. Mah ya sigap bubaran pabrik. Hatek ya maka Hatek. hatek.
konsumsi yuk. Aduh. Tuh kayaknya mah balik kanan euy. Tanyakan langit di depan, musola di depan. Ini nasi nih, nyamperin. Jadi makan di sini malah. Oh, yang tadi yang portal. Sana. Hujan lagi. Siap. Kudu jadian deui. Kudu jadian deui dihanap. Ya uihan deui mah. Ya mending uihan deui ngawahan ya. Di atas malik. Video atau video. Anjir, beb, iya mah metik. Wah, edan euy. Wedan euy. Ini nggak serap kak kadila. Mantap tuh sangu kayu di dela. Ini ya badan yang sangu kan itu teh. Efek campurkeun. Guys, dua guys. Karena terang ya. Tos langsung atas. Udah. Makan orang. Pulang guys, udah mau gelap. Jadi nggak sempat ke tanyakan langit. Bubar. Hah? Guys bubar. Percuma tanyakan langit oke nya. Percuma. Nantilah lain waktu. Nya. Jadi hayang nyepil iya musolana tadi nama. Tadi namanya. Musola Betrap. Ini lagi konten. Ayo. Inilah jalannya. Bis 2 porsi makan. Ini ada batuan nih. Nah, mungkin cukup sekian videonya. Terima kasih yang udah nonton.